Hola Winis, ¿cómo están? Sean todos bienvenidos a un nuevo video aquí al canal. En el video del día de ahora vamos a conocer los detalles más importantes del último live de Bright y Win, desde confesiones, el por qué Bright le da ese regalo a Bebe Win. Así que bueno, Winis, comencemos con este video. Este live lo vamos a resumir como Arte Winnies, así que por favor no se despeguen su peluca porque este live, o sea, este día no vamos a quedar clowns. Porque igual ya somos clowns, pero a lo que me refiero es que el live es tan hermoso y todos los momentos que dicen se sienten tan verdaderos. Porque Winnie's, aquí sabemos que Bright y Winnie tienen sentimientos de cariño hacia el otro y obviamente no importa la relación que ellos tengan, pero el cariño se nota Winnie's en este live. No los dejaron conocer, así que hoy sí comenzamos con los momentos hermosos. Y ok, Winnie's, es importante mencionar que los chicos estuvieron en un live acerca, creo que son yogurts, si no me equivoco, y el live estuvo muy divertido. Ellos tuvieron dinámicas, estuvieron platicando, hicieron esta dinámica bastante entretenida. Y los MC, o en este caso los P's, fueron Gotti, que todos aquí la amamos, y también fue Leo. Winnies acá nos revelaron ciertas cosas acerca de lo que pasó en el cumpleaños de Bebe Win y vamos a hablar acerca del hashtag que se hizo tendencia el día del cumpleaños de Win que básicamente fue el comentario que Bebe Bright le dejó a Win en el live que es baja las escaleras, estoy aquí. <laughs> <coughs> Y recordemos Winis que este momento se hizo tendencia porque Win al momento de leer el comentario que Bry le había dejado en el live nos dejó por irse con su pi como debe ser. Entonces aquí le preguntan a Bry que nos cuente un poco más acerca de ese hashtag o el comentario que él puso. ผมกับพี่อีไปไปถึงคอนโดก่อนคือจริงๆเรานัดกันว่าแบบเดี๋ยวเอ๊ะ S4 เดี๋ยวเรากินมันเกิดวิ่งกันดีกว่ากินที่ห้องวินอะไรเงี้ยแล้วตอนแรกคาดการว่าผมกับพี่อีน่าจะถึงทีหลังแต่สรุปเสร็จงานเร็วไปถึงก่อนน้องเขาก็แบบยังไลฟ์อยู่คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูยัไม่ได้ดูไลา์ดูอะไรอย่างเใช่ยังไม่รู้ว่าแบบพวกเราถึงแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนแรกเก่าไปช้ากว่านั้นพี่อีก็โทรหาวินก็ไม่รับก็ไลฟ์อยู่ไงเดี๋ยวมันไลก็ไม่ยอมรับอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่ได้การแล้วไม่อยากร้องร่าาเก็ พิมพ์เข้อไลฟ์เลยดีกว่าก็เลยไปดูไลฟ์แล้วก็เออแล้วพิมพ์เข้ออะไรลงมารับดิอือ่ากับแล้วลงมารับดีไม่เท่าไหร่เธออันนี้ค่ะตัดไลฟ์เลยไปแล้วนะลงมารับดีเออบายบายเจอกันอะไรอย่างเงี้ยไม่คือตอนแรกผมไลฟ์อยู่แล้วก็เออเห็นแล้วล่ะพี่อีโทรมาอ่ะานว่าน่าจะถึงแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมไม่รู้จะยังไงดีจะกดรับแล้วมันจะตัดไหมหรืออะไรก็เลยพักเอาไปก่อนอีกทั้นึงแล้วจะบอกเทียบกันพี่โทรมาตัวผักทิ้งใช่ไลฟ์เขียนมานิดเดียวลงมารับดิกูปิดไลฟ์เลยอีทรู้ไว้อีต้องรู้ รู้ไว้เออว่าใครสำคัญนะอีแต่อีต้องรู้ไว้เออเดี๋ยวพี่อวนแล้วครับไม่เราก็เลยแบบว่าโอเคพาไปก่อนจะบอกแฟนๆว่าเดี๋ยวจะไปแล้วนะออะไรย่างนี้ครับปรากฏว่านี่เขาพิมพ์เข้ามาพอดีโอเคเราก็ได้จังหวะก็จะรู้แล้วว่าเออเนี่ยผลให้ปิดไลฟ์ใช่ครับก็เลยปิดไลฟ์เลยไม่ได้รับตัวอย่างเดียวเฮ้ยมีการรับของขวัญด้วยวันนั้นคุณค่ะ Ok, Winnies, hay muchas cosas bonitas de la anécdota que estaban contando que se las quiero compartir por si hay alguien que no ha visto los videos anteriores. La parte en la que Bright dice que llegaron antes porque terminaron el trabajo antes. Se sabe, Winnies, que todo el día Bebe Bright estuvo básicamente apurando a todo, digamos, la producción para que pudieran terminar temprano y así poder llegar. A la casa o fiesta de Win y se sabe esto porque miembros del staff lo estaban diciendo y lo estaban comentando que básicamente Bright se apuró para terminar todas sus escenas y así poder llegar a tiempo a la cena y fiesta sorpresa de bebé Win. Y básicamente si sí es una sorpresa porque como ellos llegaron antes pues Win realmente se sorprendió. Ahora, la siguiente parte que a todos nos dejó clown es que a Win no se pudo disimular la emoción que tenía cuando Bright le comenta y él abandona a 90.000 fans por ir con p Y es que creo que eso jamás Winnie Snowball Power y tampoco Bright win lo va a olvidar porque fue un momento bastante épico y que a todos nos dejó bastante emocionados. La verdad es que nunca en mi vida me había sentido tan feliz de que me dejaran clown, literal. Y la otra parte que dice Win me deja muchas teorías clowns personales y es que yo creo que Win pensó que Bright iba a llegar después porque no tiene lógica la emoción de ver el comentario de Bright si él sabía que iba a llegar con Piet. Yo siento que que Bright llegara con Piet fue sorpresa y por eso Win se emocionó más de lo que ya estaba de saber que le iban a hacer una fiesta. No sé ustedes Winis es que me parece bastante raro de

ยังไงล่ะขายที่ไหนอยากอยากได้เลยมันเิันเิทีวานาวินนี่นี่นี่น e ่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ o ี i นี่นี่่นี่าีนี่นีนี่ี่นี่นี่เี่เี่นี่นี่นี่นี่นี่นนีนนี่นี่น่นี่นอยากไดีรถแล้ว่ราก็แบบเออีราีราเ่นี่นี่่่นี่นรนี่มานีนีนี่น่น่นี่ี่แี่ีี่่าีีีีีี่าีนนีนนีนนนน มันไม่ผลิตแล้วมันหายยาอย่างเงรู้สึกว่ามันมีคุณค่าได้เลยเอาคันนี้มาเป็นเป็นเโมเดลรถโมเดลรถโมเดลรถปีนี้อุสเต e ว่นจ้งขวัักรอวัชิรวิต Literalmente quedé atónita al leer esta parte porque significa varias cosas. La primera y la más importante es que Bright conoce los gustos de Win, lo que significa que ellos sí tienen una relación cercana, porque si simplemente fueran personas que solo están a la par por estar a la par, pues no supieran estos detalles tan profundos, le hubiera dado un regalo más genérico, pero lo que Bright le regaló fue algo que Win quería y le gustaba. Entonces, Winnie, esto es hermoso porque cuando tú regalas algo con un significado, aparte de eso, Bright buscó el regalo para Win. Él dice, a ah, le encanta el verde, el verde brillante y busqué uno y encontré este. Y le regala un carrito porque a Win le gustan los carros de colección. Es que el modelo ni siquiera se logra conseguir ya a esas alturas. Entonces, había muchas personas que se quejaban del regalo que Bright le dio a Win, que, que se miraba sencillo, pero honestamente hay dos motivos. El primero es que Bright sí conoce a Win, aunque nosotros seamos sus fans y lo amemos, nosotros no convivimos con Win, desgraciadamente. Y la persona que sí lo conoce es Bright, así que. Él sabía lo que Win quería y realmente por la reacción de Win fue un regalo soñado. Y la segunda, Winnie, es que siempre que veamos que un artista le da un detalle a otro, ya sea su chip favorito, actores, etc., a los fans, o sea, a nosotros, no nos tiene que gustar el regalo, le tiene que gustar el regalo al compañero, así que a Winnie le encantó su regalo. ¿Qué es eso? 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 Sí, lo sí, lo Apenas vamos por febrero y ya quiero que sea diciembre para ver ese regalo de cumpleaños. Es decir, que si Win no le regala a Bright un carro de verdad, ya no un carro miniatura, sino que un carro, carro a Bright, Bright le va a regalar un carro a Win. Ustedes saben, novios. Esta parte del live es muy bonita porque ellos estaban cantando en los destinatoriales de que es Cancú. Estaban haciendo un dúo. Pero Winnie's, yo quiero que ustedes me digan si notan lo mismo que yo. O ya de verdad es mi peluca. Ustedes saben que no hay un evento, una foto o algo en la cual Bright no mire a Win. Me refiero a que en cada evento siempre está ese momento en el que Bright está viendo a Win, pero ustedes nunca han notado que la mirada que Bright le da a Win es diferente a la que le da al resto del mundo. Ese momento creo que lo describe muy bien, digamos, ellos juntos haciendo un dueto hermoso, se miraban tan pacíficos. Cuando se miraban o sea, mírenlos, se ven hermosos, de verdad es que sí. Y la mirada de Bright es dulce con Winnie. Y bueno, Winnie, esta parte del live fue sinceramente hermosa. Es que te dan ganas de llorar, le dan una sorpresa a Bebe Win y es que le llevan un pastel de cumpleaños, le hacen una videollamada, de hecho Nani y Ryu, los otros dos chicos de los F4 están ahí eh, dándoles mensajes de cumpleaños a Win, pero la parte más hermosa es ver a Bright llevarle el pastel a su brofriendo y es que esto Winnie's lo vimos el año pasado recordemos que Bright también le lleva un pastel a Winnie y este año en la fiesta de cumpleaños de Winnie no lo pudimos ver ya solamente nos mostraron cuando le estaban cantando a Winnie pero de hecho me gustó porque por algo no se comparten las cosas Winnie's pero acá sí lo pudimos ver Winnie's así que simplemente disfruten este bello momento <im> Happy Hi birthday to you Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you We you Happy birthday Happy birthday ให้ดิวกับนานนี้วอวยพรซะหน่อยแล้วกันเล็กน้อยโอ้โหส่งความสดชืน่นมาด้วยครับใครอขอให้ดิวก่อน,นผมก่อนแล้วกันขอให้พี่วินมีความสุขทุกวันครับอะไรนะขอให้มีความสุขทุกๆุอัอนอ๋อุชคอันอันนี้ขอให้น้องวินมีความสุขแล้วก็ดื่มนดัดมีแบบพี่เยอะๆผม โอ้อร่อยเกินสดชื่น Harwinis es que el más animado al cantar era Pi <laughs> La verdad es que un momento muy romántico y muy hermoso ver esto en la actualidad. Y Winis ellos también nos mencionaron que siguen con las grabaciones de los F4 que pronto nos van a dar noticias de la serie. Sin embargo por ahora todo está en secreto porque no quieren revelar nada. Ellos nos tienen preparados una gran sorpresa. Pero bueno Winis espero que les haya gustado este video. Sin duda, uno de mis live favoritos de Brady Win Porque últimamente siento que mi peluca habla, pero yo los veo más unidos. ¿Ustedes no los ven más cercanos? Yo sí. Pero bueno, Winnies, espero que les haya gustado este video. No olviden suscribirse a mi canal, subo contenido de y Dory. Nos vemos en otro video. Bye, bye.